Chwng tamoni bagwi tini 10ta, 15ta, soi dopha, sat dopha, emo hai khe chwng dabi tisayawi only ekta dabi. Je dabi mankha hwnkhe chini 19 dopha, chini Tiprasa bukung kiting rok permanent solution wngnai, o dabino chwng khailai tongo. Karon oro chwng gonotontro deso jotono banchinani odhikar, banchinani bagwi lorai, banchinani bagwi songram khainani chwng odhikar tongo. Kajeino o jagao bwchaui chwng party IPFT 2009 ni siming tabuk sak jora chini ekuino naharmung, ektano naharmung, ei naharmungno chwng ei 1984 salo chini ADC manmanno, o ADC hano chwngno full fledged state, purnango rajyo khai ridi, obono chini kendriyo sorkarni thani chwng demand tongwi mano. O jagao kwbangma party chwng ei chini Tiprasa dopharokni bagwi chwng naio, chwngbo bui hai khaino ei deshni kwbangma jati, kwbangma somprodai, kwbangmani borok o deso basabasi, o bororok hai kheno chwngbo susto somaj khaiwi banchi tongnani chwngbo muchungo takhurok bukhurok. Kajeino chwng aboni bagwino ei Tripura rajyo o chwng bwchaui 2009 ni siming party IPFT chwng alada rajyo, alada haste kwtal sannani suru khaio. Karon o jagao chwng nukha, onanno party hinkhe proti 5 bochor por por songsodiyo gonotontroni niyom onusare ei jonotani thani thangwi vote sanwi tini 5 bochoro ekbar vote khaiwi jonotani vote bai sorkar gothon khaikhe sorkarni sason prosason khaiwi jonotano kisu relief riwi development khainani o chesta khaio. Kintu ba chwng party IPFT sorkar thangmani sate sateno chwng sudu sorkaro siming tongya. Chini lorai hinkai tamo takhurok bukhurok? Chini lorai hinkai ostitto rokkhani bagwi lorai takhurok. Chini o dopha chwng kwmai thanaikha. Ei prithibini itihaso ekta gourobmoy itihas. Tamo hinkai o prithibini itihaso o Tripura rajyono jeta chaloknai songkha jeta raja 184 jona, ei 84 jona hai raja tini prithibio kuno desho phano kwrwi. Karon ekta gourobmoy itihas tongo chini mo. O itihas ei dopha se kwcham, obo se tabuk chwng songkha aste aste kom wngwi chwng majority hoite minority porinoto wngnani thang tongo. Kajeino abono chwng chini ostitto kwmai thana nai tongo. O ostitto kwmanano chwng rokha khainani bagwino party IPFT tini songram lorai chwng ongkhorwi tongo. Communist Congress bumungwi oro mwsalai 70 bosor par kha. Jono waisa abo loraio. Norok khwnana, tamo, iko bai, Phillips, Phillips bai, Hero bai Phillips. Mo prithibiro kaisa English bai golpo tongo. Jono waisa rujulai tongkho. A selai tongkhe Bangla phaikho. Oro Bangladesh ni wansa phai sorkar jono waisa selai tongo. Nwng Tiprasa khe ba. 70 bosor. O 70 bosoro bujagwi tokjagwi Tiprasarok ancholik party rok tamo khlaikha? Sosto toposil gothon ma khainai. Sara Tripura chikhorok cherok sakha, bujak paikha, tokjak paikha, nok sokjak paikha. Chwng nijibo ek somoi ma kharkha. Sosto toposil santani, sosto toposil tabuk thong thong. Chwng kari tugui nangkha. Kokborok charta dabi, Kokborok sosto toposil ma rwnai, Kokborok ma rwnai, bidesi bitaron ma khainai, bhumi pherot ma rwnai. Jottono wngkha, phiyaba okal jonmo. Tei bo somoi mote asai bini phan kwrwi kha. Sosto toposil chwng mankha, wanjwino khogwi mankha. Kokborok mankha chwng. Bhumi pherot mankha, 29,000 bhumi pherot dorkhasto rwo, 21,000 bhumi pherot rikha chwng. ITUJS 8,000 manliya. Bidesi bitarona khaide TN Seshan ni miya saja sekan tiyo. 1,35,000 phunugwi rikha bidesi, Bangladeshi, phiya ba chwng bitoron manliya. Teile chwng ancholik party khaimani labh da wngkha, loss da wngkha. Nwng tumung tabuk soista toposil gothon khaimaya hwnkhe nwng Tipraland government sankha mon. Phiya ba nwng Tipraland gothon khaimaya hwnkhe Tripura habo nwng thwinani thwinai. Kwmai thanai. Obo hai khe proman tongo. Ei Kus rok kwmai thangkha Kus. Kus rok chwng bai takhuknwini bongso. Chini 184 jon raja hwnwi jottono saimani chirokbo bes kaham kok. 184 jon raja bo chini Prayagraj hoite, Prayag hoite Delhi porjonto soi jona. O soi jona, soi number raja wngkha Jojati. Bini soi putro tongo, pas putro tongo. Jodu, Turbusu, Druhu, Onukuru. Char number Onukni bongso mo Kus rok. Maikha? Purbo Bharot bagwi rohorjakmani, chwng khe Uttor Purbo Bharot. Chwng tabukbo o jagao Kokborok sawi cherokogwi tongo. Je jati gustini kok basa kwrwikha, je jati gustini ha kasra tongnani kwrwikha, bomo ha o tai kwrwikha. Ha kasra tongphano basa kwmai thangwi a jati tai kwrwikha. Aboni bagwino borok mungsa banchi tongnani kothin. O kothin no chwng rokha khainani chini basa. Chini basa rokha khai chwng jati sinjak tongnani. Abono chini andolon. Chwng bachai tongnani, tongmani jaga obo rokha khainani bagwino Tipraland. Jotodin na porjonto manob sthitikal gothon wngwi tongsa. Mo ha sakao banchi tongna nangnani. Hachimo salangkha. Prithibio 184 jon raja kunu itihaso manglak. Ekmatro Tiprasa rok. Ek number raja bongso. Ditiyoto Japan rok 126 number raja tabuk. Naruhito ei February maso raja tochao. 1945 o pormanu buma rijaknai Hirohito ni busu, Hirohito ni bwsla Akihito, Akihito ni busu tabuk Naruhito, 126 number, 184 jon raja kainani kai, tai koi hajar bosor nangno? Phiya ba chwng thangtwi thangtwi, chwng kwmatwi kwmatwi o jagao. Prithibio charta rajbongso ni upadhikari chwng aro kaisa, sabo sabo. Nini Misor ni rajbongso rok Pharaoh, France ni rajbongso rok Louis, Tripura ni rajbongso rok Manikya, Japan ni rajbongso rok Tenno. O rajbongso rok jotono tabuk kaham tongo. Manikya rajbongso.